Итак, готовимся к параду открытия. А полки ничего не делают? Саня, Саня, 49 идёт у нас. Полтинник ещё где? Сейчас я включу. Ещё одна свеча где? Всё, всё.